بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 54-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай. Яра باب قضاء الفوائت وترتيبها. И дисина долу ламаз муха дан деза, дисина долу ламаз, фарз ламаз муха дан деза, и хьалха муьлхха даккха деза, диснарг даккха деза, я тӀекхаьчнарг даккха деза хьалха аьлла, тахана ламаз хенаша йийцира вай, цул тӀаьхьа ламаз дан ца мега хан йийцира вай, хӀинца а ламаз дисича дан дезарг дуьйцуш ду вай. Хьалха а вай яра дийцарра, яра хьадис а кхечу агӀор деанера вайна хьалха, Делан Элчанера ша шегара деанера вайна хьадис а, и ламаз а, ламаз дицделча хӀун дан деза аьлла. Ламаз дицделча хӀун дан деза. ХӀинца а ламаз а, яра Ӏумаргара хьадеана ду, яра Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Джабирс деана, яра аслунгахьа Ӏумар ибн Хаттаба Делан Элчан тӀевеара аьлла, йовмул Хандакъ. Йовмул Хандакъ, Хандакъ йолчу дийнахьа и Делан Элчан малхбуза ламаз дахана ди ду-кх яра. Цу дийнахьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе а веана, Делан Элчан тӀе а веана, малх чу буьзинчул тӀаьхьа тӀевеанера иза боху. فجعل يسب كفار قريش, и Къурайши керста нахана ле волавелира боху Ӏумар ибн Хаттаб, Делан Элчан тӀе а веана, царна ле волавелира боху иза. ТӀаккха Делан Элчанга цо элира боху: يا رسول الله, аьлла, ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب. Ша и малхбуза ламаз дечу хенахь, и малхбуза ламаз цхьа минот ца яьллехь, доьдара-кх ша, аьлла-кх Ӏумарс. И малх чу бузале я цхьа суьрк хьалха кхийвира ша, и малхбуза ламаз дан, аьлла-кх Ӏумар ибн Хаттабас, оцу къурайшишна лоь а луьйш, уьш бахьана хилла шен иза дахана дера. ТӀаккха Делан Элчано элира боху Ӏумар ибн Хаттабига: والله ما صليتها, валлахӀи, ша дина ма дац иза хӀинццалц, аьлла. И тӀаккха Делан Элчано билгалдаьккхина, цу Ӏумарс-м дан а дина иза дӀадахале, чекхъялале цунна хала хан. Амма Делан Элчано ша дина ца хилла иза, вай хьалха дийцира иза. И тӀаккха Ӏумарс боху, или Джабирс боху: فقمنا إلى بطحان فتوضأنا، فتوضأ للصلاة وتوضأنا لها. И хьала а гӀоьттина Батхьан бохуш йолу метте дӀа дехьа а девлла, ламаз ийцира шаьш боху массара, ламаз эцна, ламаз ийцира Делан Элчано, шаьш а ламаз ийцира боху. فصلى العصر بعدما غربت الشمس, боху цо. И малхбуза ламаз дира боху Делан Элчано малх чу буьзинчул тӀаьхьа. ثم صلى بعدها المغرب, и малхбуза ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа маьркӀаж ламаз дира цо, аьлла. Иштта а Ӏумар ибн ал-Хаттабо билгалдоккху вайна дисина долу ламаз дуй, доькъуш деш долу ламаз эр ду-кх вай. И дисина долу ламаз, цунна цхьа отдельно нияташ, ас ният до доькъуш дисина долу бохуш, иштта нияташ дац шуна, и шен ният до цо, и ша ца дина долу малхбуза ламаз дан, масалан. И тӀаккха и хьалха муьлхха доккху хьадискахь билгалдаьлла вайна, хьалха хьадискахь билгал ца делира вайна, муьлхха хьалха доккхуш ду цо. ХӀинца билгалдаьлла и малхбуза ламаз цо дитина, масалан, маьркӀаж ламаз хан тӀекхаьчча, и маьркӀаж ламаз дита а дуьту цо, цкъа сначала малхбуза ламаз, шен дисина долу ламаз до цо. И цу меттехь билгал долу вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и малхбуза ламаз хьалха даккхар, маьркӀаж ламаз яла, цхьаболчара шен хан тӀекхаьччал ламаз дезагӀа ду олий, иза а дой, цул тӀаьхьа до шен доькъуш ламаз, шен дисина долу ламаз. ХӀан-хӀа, и Делан Элчано кхечу хьадискахь ма-аллара: إذا نسي أحدكم الصلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصليها حين ذكرها, аьлла-кх цо. И цхьаммо шайна юкъе ламаз дицделча, я наб кхетта висача, оцу ламазан каффарата шена и дага ма деънехь, я ша самма ваьллехь, и ламаз дар ду шуна, аьлла Делан Элчано. Цундела и ламаз дицделча ма а, шена дага ма деънехь дичхьана даьлла ду иза, цунна къа дац цхьа а. Я ламаз наб кхетта виснехьа, специально а ца кхеташ, шегара ца еш цо наб а, специально а ца кхеташ, иза наб кхетта висна, иза оцу меттехьа шен самма ваьллехь ламаз до цо, цунна тӀехь цхьа а къа дац. Амма а, яра Ӏеламчу нах, цхьаболу Ӏеламчу наха яра цунна вицвелла висна аьлла, цхьаболчара, хӀан-хӀа, виц ца велла, оцу мушрикша ца витина иза ламаз дан аьлла цара. Мушрикаш ламаз дан ца витар, хьал вон долу дела, хьал хала долу дела, и цо ца дина иза, дукхах болу бусалбачу наха а ца дина иза, цу дийнахьа малхбуза ламаз дан йиш ца хилла церан. И оцу меттехьа Делан Элчано, Делан Элча а лийна царна, вайна ма-деари, я АллахӀ, церан чоконаш а, церан а кешнаш а цӀерах хьаладузахьа, элира цо царна, Делан Элчано доӀа дира оцу кафиршна. Иштта окху ламазгахьа вай окху хьадискахь вайна билгал долу дисина долу ламаз тӀедан дезаш хилар. Дисина долу ламаз цхьаъ бен дацахь, шиъ бен дацахьа, тӀедан дезаш хилар ламазаш дуй, и окху тӀера хьалаьцна Ӏеламнаха и доькъуш дан мегаш хилар ламазаш дуй, ШафиӀи мазхӀабехь ма, цо шен дахарехь ца дина хилла долу ламазаш тӀедан йиш ю, окху хьадис тӀе а тевжина, ламаза дисина долу ламаза а шен тӀедан йиш ю аьлла. Амма, Аллаху аӀлам, гергахь дерг а шен дуккха а ламазаш шарашкахь диснехь, цо царах тоба а дой, цо царах тоба а дой, имам Ахьмади, имам Малики мазхӀаб ду иза, тоба а дой, цо шен тӀехь долуш долу ламазаш до, цо диснарш а Ӏаддуьту цо. Шен хьалха диснарш а Ӏаддуьту цо, тоба а дой. Тоба динчул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а къиношна гечдеш ву и сийлахь волчу АллахӀ Дала. Суратул Маидат чохь олу, сийлахь волчу АллахӀана а ца лаьа шуна ша доссийна долу динах шуна хало хилийта. И цундела вайна хало еш деана дац я дин, вайна атто еш деана ду яра я дин. ТӀаккха вайна окху хьадискахь билгал долу дисина долу ламаз тӀедан дезаш хилар, цхьаъ бен, шиъ бен дацахь, масалан, дицделла диснехь я наб кхетта виснехь, и тӀедан дезаш хилар билгал долу вайна. ШоллагӀа а, яра а, окху хьадискахь а Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг, иза цунна специально дитина бах цо. Специально бохург ду, цо шен дан аьтту а боцуш дитина бах, вицвелла висина вац иза. Вицвелла висина вац, и дан аьтту а боцуш висина ву, и цу хенахь а, и кхерам болчу хенахь деш долу ламаз тӀедоьжна ца хилла бах. Доссийна ца хилла бах, иза Дала цул тӀаьхьа бен доссийна дац боху Ӏеламнаха. И салатул ховф олу-кх цунах, кхеравелча деш долу ламаз, цхьамогӀа тӀехьа дӀагӀуттуш, важа хьалха болуш, иштта хийца а лаш, имам лаьтташ волуш хийца а лаш, тӀехьара болу нах хийца а лаш деш долу ламаз. Иза а салатул ховф олу цунах, иза цу хенахь дуьрсина ца хилла, и цундела шен аьтту боцун де Делан Элчано цхьанна агӀор шега дан ца дала дера дитина ду и ламаз олу цара, амма цхьаболчара ма вицвелла аьлла долуш ду иза. Цул тӀаьхьа кху хьадискахь вайна билгал дели и дисина долу, доькъуш деш долу шен дисина долу ламаз хьалха даккха дезаш хилар, шен оцу хан тӀекхаьччул а, масалан, цо малхбуза ламаз хьалха деккхина, меркӀаш ламаз яла, меркӀаш ламаз хан тӀекхаьчча лаьтташ йолушехь. Цул тӀаьхьа окху хьадискахь вайна билгал долу золимшна, хьайна зулам дина волу сагана доӀа дан мегаш хилар, Делан Элчано инкарло ца йина, цо царна и къурайшичун луьйш вогӀуш Ӏумар волушехь, цо царна инкарло ца йина Ӏумарина. Я ша, цо цунна инкарло ца яр сов, вайна хьалха дӀадахана долу хьадискахь билгал делира, цо царна ша доӀа дина аьлла. И цундела шен зулам дина волу сагана а доӀа дан мегаш хилар билгало ю вайна окху хьадискахь. Иштта а вайна а окху хьадискахь билгало ю кхин а Делан Элчано биъна болу дуй. «والله ما صليتها», аьлла цо. «Валлахи, ша дина ма дац и ламаз», аьлла. И вайна билгало ю дуй баа мегаш хилара, шега и дуй баа ца аьллехь а. И дуй баа шега ца дехнехь а, дуй баа мегаш хилар билгало ю окху хьадискахь, хӀунда аьлча Делан Элчано шега дуй баа аьлла доццушехь, я шега чӀагӀо е аьлла доццушехь а, Делан Элчано дуй биъна, валлахи, ша дина ма дац иза аьлла. Цундела а бакъонан тӀехь забарш еш воцуша, бакъволу долуш долу къамел тӀехь, бух болуш долуш долу къамел тӀехь дуй баа мегаш хилар шега и дуй баа ца аьллашехь, и тӀечӀагӀдаш а дуй баа мегаш хилар билгало ю кху хьадискахь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.